Eyjólfsdóttur, söngkonu, þarf vart að kynna. Hún hefur skemmt landanum árabil. Við skulum sjá brotaferli hennar með hljómsveit Ingimars Eydal. Won't you come home, baby, Bailey? Won't you come home? Simone's the holy love. I'll do the cooking, honey. I'll pay the rent. I know a girl you own. Remember that rainy evening I drove you out with nothing, nothing, nothing but a fine truth. Syngjum í kór, við komin að snjór. Snjórinn hann liggur á leiti og hó. Ljómar allt og að hverfi sól. Ánauður heldur á hafi, á henni sem gaf honum haft. Sem gælir við fallegan glókot, þegar geislar umrétt viðri. Ég verð auðvitað að byrja því að óska þér til hamingju með afmælið þarna daginn. Takk að þér fyrir. Var þetta ekki heljarinnar veisla? Jú, þetta var mikil veisla og mikið sungið og mikið gaman. Ertu búin að ná þér? Nei, eiginlega ekki. Nei. Nei. En segðu mér, þú er lengst að búið á Akureyri. Ertu Akureyringur eða ertu aðflutt eins og það heitir fyrir norðan? Ég er aðflutt. Þú ert aðflutt. Ég er fætt Reykvíkingur. Já. En í dag finnst mér ég vera Akureyringur. Þannig að þú ert aðflutt. Ég er aðflutt. Þú ert aðflutt. En þú varst barn ung, var það ekki þegar þinn ferill hófst? Jú, ég var mjög ung. Ég held ég hafi komið fram fyrst sennilega 10 ára gömul. Svo þetta er orðin svona 50 ára ferill. Já, hvar komst þið fyrst fram? Það var mjög sennilega á skemmtun og sumardaginn fyrsta sem barnavinnafélagið Sumargjöf hélt. Hún hélt svona skemmtanir við sögurum. Þetta er verið hérna í Reykjavík? Já, já, já. Og þar kom ég fram og söng. Hvað söngst þið? Ég eiginlega man það ekki. Þú manst það ekki? Jú, ég man eftir einu lagi. Það var hún amma þín, Bríet. Nei, Bríet segir. Steinun. Steinun. Já. Mamma þín var Bríet, amma þín var Guðrún Pálsdóttir. Mm-hmm. Hún kendi mér söng. Það. Hún kendi mér að syngja í 2 vetur því ég var barn. Og ég var að syngja bakklag sem með íslensku texta var að létt dansa litlir blómálvar. Létt dansa litlir blómálvar. Þetta var lagið. Þetta var lagið. Það kom á endanum, þú myndir þetta á endanum. Já. En við fengum að sniglast inn í afmælið þitt og taka þar nokkrar myndir daginn. Skulum aðeins fá að sjá Nú hýllum við Helen á hátíðisdegi, húrra, og allir taki undir, svo ljómi á allar hundir,
Húrra, húrra, hún lifi, húrra. Sem við sáum syngja þarna. Þetta var sýslumaðurinn okkar, Björn Jósef Arneðarsson. Það er nefnilega það, já. Hann er vinnuveitenda minn í dag. Og við hvað starfurðu í dag? Ég starfa hjá tryggingastofnun, eða umboð tryggingastofnunar ríkisins, sýslumaðurinn Akureyri við sjúkratryggingar. Það er nefnilega það, en þú ert enn að syngja á fullu, er það ekki? Ekki á fullu kannski, en ég er enn að syngja, sem betur fer. Sem betur fer. Það er nú ekki margar söngkonur sem að heilu hljóðfærin hafi verið skýrð í höfuð á. Ertu nokkuð með helunustokk í vasanum? Nei, ég tók hann ekki með. En hvernig kom þessi nafngift til? Ég hreinlega veit það ekki. Nei. Ég heyrði þetta bara sagt í sjónvarpinu. Mér fannst að Egill Ólafsson sagði þetta. Var kynna svona svipa hljóðfæri og sagði við kallum þetta helunustokk. Það er nefnilega það. En spilaðu þá oft á svona hljóðfæri? Já, já, við vorum með mikið svona suður-amerískum, spönskum lögum í hljómsveit Ingimars. Já. Og Finnur maður minn keypti þetta nýri hljóðfælesnul Rín fyrir sko, næri 100 árum eða. Já, já. Og ég byrjaði að spila á þetta og náði strax svona dálítið góðum takti og þetta var bara óspart nota. Það er ekki auðvelt að spila á þetta? Nei, kannski ekki. Nei, ég veit það, með mjög slæm litlum árangri. Já. En þú ætlar að syngja hérna fyrir okkur núna í kvöld. Hvað ætlar að syngja? Ég ætla að syngja sirpu af nokkur lög, svona sirpu af þeim lögum sem fólk þekkir mig. Og þetta eru kannski lög sem að þið þykir þá vænt sjálf? Já, mér þykir afa vænt öll þessi lög. Helena, innilega til hamingju með afmælið og megir þú syngja sem lengst og sem best. Já, takk. Herðu, þakka þér kærlega fyrir komuna. Sem fegurst er gleymdu
vakir ein og lætur gettu hver hún Ef þú vinur vilt mér einni frá einni frá Það ýmislegt sem ekki má ekki má þá gera Byðja mig og byðja mig byðja mig að fölma þig Það meðan annars það sem ekki má Ein annan sagt